Pinia dapa birtalong penili sami deng mirkiling pi non birtang ton pen arju ponekta. Kedamtang Pharo Kreser Kebra Phokebra isi aningkan Phaikuni ni Phaikre Troxiarni Karbianglong District Council Chepalong Derapi Puthot Pharo Kreser Kebra Phokebra hini aningkan Bosik ni Phainkora Kethom Arpu KADC pen Puthot Karbianglong Autonomous Council Pamen Chepalong Thusi Jakong Horang Satami nang Themuchotlo Bangso pen nang talon bom bang bom si piniarni anabangke ningkan Troxi Kebra pli anarta nang plengsi kedamtang Bosik ni Phainkora Kethom arni Dipurong Supialang Kedo, Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall, KAC Amahangke Thegani, Mesen Pen Talon Pon. Jaimega Teng Pen Adaba Pormalom, Ru Samson Singing Ti Pen Danglo, KAC CM Kimancheng Abangpu, Karlitang Khorsing Terang, Akum Linalong, Mira Lake Isang Pen Karchu, Padupon Derapi, KAC Chairman Rajuti Sopen, KAC Secretariat Along, Det Pialama, in Thurpon. Ada porphai kresia porpen KAC amhangke theka mai pialong KAC chairman Raju Tiso kachari pona melong alu hisar paman pen KAC CM Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso lapen Karbi Richo Longsing Ronghang pen chenglok MEC MLA Sanparta District Commissioner Superintendent of Police Chetong Dunrinti Bangso hut KAC CM Ronghang kaning jia bangke ke bangji indeng Troxi Kebra pho mate KAC amhangke thek Diamond Jubilee ke talonji adima bangke taralang solongsi talon ponpo Bangso hut India Prime Minister kalite India President kalite Governor aphan ke hangpon jia phansi bor ipon po pusi CM Ronghang pen ningje pon Talon India Langkung Habe Sarsing Teron Ojutum Bro Silipong ya Dokon Lapen ke muning bangke taralang su Karbi people who alaso aklam long sipon je pansin itu jesi Prime Minister kali pulong te President of India kali pulong te Governor kali pulong te Assam Chief Minister bangse ke hang je pansin itu jesi kan KAC long borenga varsai ki claim bom atuma phansatami pinipen pension kipi pangcheng ponlo Lasonsi nilitum kachari boma hutsi MEC atum aphan satami pension kipi poncheng atumlo lasi ajada sai amo along satami ningi sipen claim lote ajada sonta chun ponji lapen hemprek satami longbek ji puta ningje ponthu lo Karbianglong Autonomous Council along ke claim borenga varsai claim mo matu sakuri claim mo matu aphan pension kipi cheng lo lapen nilitum adina hodina MEC atuma phanta pension ki picheng lo la pen ke council employee banda pension pilo la sonda ka se IRC pen ke claim ponji aphane to Karbianglong Autonomous Council pen jisi ke dang pon bom lo asi Karbianglong lo pen des Karbianglong ke do anara tu da ke do bari matum an parti gorom song si jong ji pin pen khai ji jong ji pin be to Karbia Anglongan susika pacing churji aphanke anu tin dana chera pitu dun nangji pusi indeng troxikera phli Karbianglong Autonomous Council aso kelong arni ka talon along na tuma media hoi penili tuning rilo News report KTV News Kedamtang Bosik ni Phaikre Troxi Durmiarni apayapo kabe osomar jangria tumaphan KATV News apherangke claim bangphu nigom teron humri damsi osomar bangke thom kiduk kisunga puthak birtalong pachetak ponlo Bangso visual birtalong ki theklong pen borko case ero meipu borlong ki milika hin pen nigom teron aphan kachuro pajir element ke bolong ki mele nilida bangkok ke se branch long mele president lo
asi no ni tum dak nang kohum ri bang ke dak borkok berong dak itum dak tiron hamsi bang lo lama si ani si alom ni video post long tag lo asi so video long ngali tum stam ni tag long ni alang pu bom han tag long ben ni hin gas ne ingin so pi dang lo lama si aso kang in so pen ni tum dak aham anang homri lo lapen bothap dak itum long na chra Osomar jangre atuma phan rada thengno kirap ki hang pia sai phirang ki klem bangphu nigom teron pachetak ponlo laso ki hang ateng pen ning ki mea rada tum kang hon kang jin so pen inut asap ki pi pajer dunsi kisung ki phodet ape kabe Osomar jangre atuma phan sang han sabun jang thu pen chenglok Osomar ka charli bohi kolom hei huisatami nigom teron pi pajer damlo Lapusona sai ke klem pon thega bangki chorobek nangji pura borko kes yaro mepu borlongki milika hinpen nigom terona phan ka choro pajir pon alangli ke klem ke damalong anso se ahir jume lapen arnama ke rap pape dodun lona pura ahir jume setami pi pajir dun bunun pone dalo alam nang ke da ahem chelang nang koklo lapen pu thi thandalang nang koklo posi alang ba ke bunun dalo pasmon la bahni phan etum anso se akang tu yang deng Actually, onji phan itum kese hin listami chirabdan ji latan pu cortex dami alang listami na chirabdan politum lo lasi ini itum dak bang borko ha warlong dak be arong dak terong hem ke bang itum lahai dang kohumri ke thek long pen itum ninjing sam pe lo lasi anso se karbidum sistem la son anso se chirabte di itum aphangun ji acha ki sunong positami nonda aphang langdam lo blote apang la tum ekdom ki thek ti kisung thek ti kapor ko anone noni tum bahani bang thom tum ni phanang than bela son e borko along khela son alang li hem ape po belo lama sinang homli tha posi nang kong homli lo but then plus nili tum along pu ko te ni kom sta me alang li ses Duaram lapen nigom teron KTV News Khatkati Police Station angkang kedamtang bosik ni phain kora hini inut selbesten ikapua bangphu raikom sai khietum kinep kang nanga berta longpon berta kelonga tengke Khatkati Police Station along kedamtang surhini ra kreke thamaning kan case number 104/2013 lapen case number 123/2015 aningkana hut phongni mate banghini aphan prankarmut murder case along amen ki dodun Lahorijan Sande Bazar adung Nutun Basti adung lapen Karlitang Abdul Hassan Asopo, Muhammad Nur Hassan Cheparjan, Muhammad Kabir Hassan Pusi Pangthekpon. Raikom sai khialong kachingnang chek Muhammad Nur Hassan Cheparjan, Kabir Hassan abang kedamtang surihinira kreke thamaning kanpen Surihinira Krepho Aninkanahut, Pran Karmut along Kachirabdun Kedokokajok, Murder Case Pen, Raikom Saiki along Pen, Kachipajok Jia Phanpura, Chepatu Joysi, Amen Akur Anta, Chelar Pitlo. Non Kene Raikom Saiki Hemkang Sam Kedonang Pen, Jok Chiji Minipura, Selbesten Ika, Artaninkan Plikebraisi, Lapen, Apo Amen Kachetok Satami, Karlitang, Alabet Ikapu, Chelar Etsi, Bokajan PS Angkang, Japrajan, Tinbasti, Ibia Dungalongsi, Dothak Bomlo. Bonta police atom Muhammad Nur Hassan penan par kiri munakajok ningkan cricket hom angbong joy pen kiri katar lepa sai dengsi ington te dedle Selbesten ika henlo pran karmut sarpo Muhammad Nur Hassan lopu pangthek pamisi ningkan cricket homa phisetami pran karmut sarpo Muhammad Nur Hassan aphan nep ingnang ponlo Raikom Saiki atum lakle pinpen neplong beknang ji pukimon e penajok ningkan cricket hompen kiri kachepaduka thea bangki Muhammad Nur Hassan aphan nepon longlo Muhammad Nur Hassan aphan Khatkati Police Station along Biponsi Karbianglong Depot District and Session Judge athengno hodaipon popusi Khatkati OC Nitul Saikia pen pachinipon News Report KTV News
Pinia Birta ke la ansi kangton pon iklo. Domi thak me kardong.